إن الله يحب المقسطين. АллахӀа нийсхо лоаттадеш бола нах дукха безаш ба, йоах Дала. Хьанехк даьлай, Далла дукха мел веза яхаш дешай маӀан фуд? Дала цу сага чӀоагӀа боккха маьл лургба шоана. Дала цу сага къиношта гешт дергда шоана. Дала из саг дунен чу, ахарта ден чу нийсача наькъа тӀа ваьккха даькъала баьчарех хургва шоана. АллахӀа дукха беза болаш бола лаьш яхаш, уж лаьш ба. Цар дуӀан Дала жоп лургда шоана. Цар Ӏибадаташ, Ӏамалаш Дала сов йоахаргья шоана, яхаш йоах, из маӀан доагӀа. ТӀаккха йоах Дала, из хьадиса ваьллинге: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Иман дилла мел вола саг ва шоана воша. Хьа оамал хьона, хьа оамала хьо цунна раьза вале а, веце а, сибата, дегӀа хьо раьза вале а, веце а, къама хьо раьза вале а, веце а, цун лелабеча балха хьо раьза вале а, веце а, иман дилла мел вар воша ва. ЦаӀ шоллагӀчул вазагӀа вац шоана, аьннад пайхамара. Ӏарбе вазагӀа вац шоана кхыча къаман сагал. Корта мукъа волаш вола эздий саг вазагӀа вац шоана корта мукъа воацаш вола лаьл. КӀай вар вазагӀа вац шоана Ӏаьржачул, Даьлах дукхагӀа кхераш мара, йоах пайхамара. Ӏарбе а воацаш, корта мукъа а воацаш, Ӏаьржа волаш вола лай, Даьлах дукхагӀа кхераш вале, дуккха вазагӀа ва шоана Ӏарбий Къурайш тайпан волаш, лоамо кӀай волаш, корта мукъа волаш латташ вола воккхача хьакимал. ХӀана? Даьлах кхерарца мара дац шоана доазув, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха бус иман дилла мел вар воша хилча, вежарашта юкъе машар лоаттабе, вежарашта юкъе хьоагӀо лоаттае, тхьовра лакхе Дала хьааьннача тайпара, йоах Дала. «واتقوا الله لعلكم ترحمون». Даьлах кхера, шо Даьлах кхераш хиле, Дала къахетам бергба шоана, хьал чӀоагӀа боккха ба из. Хьо Даьлах кхере, Дала къахетам бергба. А Дала къахетам бой, иман чу хьолаш дӀакхалхаргва хьо, каша Ӏазапах Дала лоравергва хьо, махьшаре Ӏийне вагӀаргва хьо, суртен дехьа чехкаваргва хьо, ялсмале чукхоачаргва хьо. Пайхамара аьннад цхьан дийнахьа: «Ва нах, шоана юкъе цхьа саг шун Ӏамало ялсмале дӀачувугвац. А хьа мел еш йола Ӏамал хьо ялсмале дӀачувуга тоъаргьяц хьона, Дала къахетамца». «А, я РасулаллахӀ, хьона тоъаргьяц, цунна а ма де тоъаргьяц, Дала сона къахетам ца бой», аьннад пайхамара. Кхыметтел. ТӀаккха дӀаийла, тӀехьашка Даьла къахетамга, даим Даьла къахетамга сатувсар, даим Даьла къахетамга сатувсар, Ӏамал хьаеш Даьла къахетамга сатувсар, даим. Шо Даьлах кхере, Дала къахетам бергба шоана. Эггара хьалха Даьлах кхера ва ла илахӀа иллаллахӀ мел аьнна. АллахӀ цаӀ ва, хье цаӀ мара вац Ӏа аьннад, хьох новкъост тохарах кхера ва нувс со, аьнна, иман диллад. АлхьамдулиллахӀ, эггара дикагӀа болча къонахашта хьачуваьннав. Йихе мел висачул дикагӀа ва хьо. Ла илахӀа иллаллахӀ мел ца аьнначул дикагӀа ва хьо, цар дегӀах йоаккхаш йола оамалаш дуккха эздел яле а, хӀана, царшул чӀоагӀа зулам деш саг Даьла лаьтта вац. ХӀана, إن الشرك لظلم عظيم, Даьлах новкъост тохари, Даьлах шек валари, Даьла хаттарал доккхагӀа къа дац, цул доккхагӀа зулам дац, йоах Дала. Ӏа мел леладеш дола во хӀамаш цунна юхе вӀалла хӀама дац. Ламаз деш вац хьо, марха кхоабаш вац хьо, хьажцӀа ваха вац хьо, цхьаккха хӀама даь дац, во мел дола хӀама хьадеш ва хьо. ЧӀоагӀа эздий а волаш, чӀоагӀа правило а волаш хьавоагӀаш вола кераста сагал эзар дикагӀа ва хьо. ХӀана, Ӏа ла илахӀа иллаллахӀ яхар хьай хьакхелла Даьла бакъваьв Ӏа. Иштта хила яхар дац, мел йоккха разница я укх шин меттиге. Амма бакъда, шоллагӀа хьо Даьлах кхера везар да-кх, ламаз де дезаш ва хьо. Марха хьатӀакхаьчача марха кхаба дезаш ва хьо. Закат дала дезаш хӀама дале, закат дӀадела дезаш ва хьо. Хьажол хьатӀакхаьчача цкъа хьажцӀа ваха везаш ва хьо. Хьарам мел даьча хӀама хьатӀакхаьчача юхавола везаш ва хьо. Цу ховш хьайгара иккха дале, цу сахьте тоба де дезаш ва хьо. БӀаьзза цу къина хьо дийнахьа тӀаводе. БӀаьзза кхера вала везаш ва хьо. Хьо кхера а луш, иштта хьо вале, аз къахетам бергба хьона тӀаккха, йоах Дала. Ӏа тоба даре, тоба тӀаккха Дала къоабалду хьа, тоба къоабалдича къа дӀадаьлар хьа. Мел Ӏа тӀаккха. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم. Хьажал, ер ӀодоагӀа аяташ хьаллакхера, бусалба нах къовсабенначул тӀехьагӀа шоай барт белаш яхаш, уж ӀодоагӀаш дола аяташ шоайла хоттаденна доагӀаш да, хӀара шоллагӀдар цох хоттаденна долаш. Цига чу Дала цхьа нах бий, вокх нахал кӀезига ма хеташ. Къовман аьнначул тӀехьагӀа маӀа наха доагӀаш да, цхьа маӀа саг вокх маӀа сагал кӀезига ма хеташ, йоах Дала. Хьо хьанехк даьча тайпах вий, хьо хьанехк даьча къаман вий, хьо хьанехк даьча тукхамах вий яха вопрос дац. Ӏа беш бола болх малагӀа болх ба, хьа фу леладу дац. ЦаӀ вокхал эсалагӀа, цаӀ вокхал мугӀа вац Даьла лаьтта саг. Ма хеталаш, йоах Дала, аз меттиг дац. ХӀана? Шо дерригаш Адам-пайхамара хьакхелла да шо Дала. Адам-пайхамар лаьттара хьакхелла ва Дала, дикагӀа вола къонах Даьлах дукхагӀа кхера ва. عسى أن يكونوا خيرا منهم, хӀана аьлча хьона эсалагӀа хеташ, мугӀа а хеташ волаш вола саг Далла гарга дика хила тарлу. А Далла гарга списка дика къонах яхаш латташ волаш вола саг Ӏа мугӀа къонах ва аьнна. ТӀаккха кхо хӀама къайладахьаргда аьннад пайхамаро, кхо хӀама къайладахьаргда аьннад кхаь хӀаман юкъе. Берригаш мархий бетта чухь Лайлатул-Къадри бийса къайладахьа, хӀана? Дала хьаяйта бийса лорийга. Цу тӀара хилийта хьо. Даьла бӀоагӀа йолаш йола цӀи къайладахьа, еррига цӀераш кӀал Ӏа йоахаргйолаш, еррига цӀераш Ӏа йоахаргйолаш. МалагӀа я хьа аьннадаларе бӀоагӀа йолаш хьа цӀи йоахаш воагӀаргвар хьо, еррига цӀераш Ӏа йоахаргйолаш Даьла. Даьла вели къайладахьал, ла илахӀа иллаллахӀ мел аьннар Ӏа лерхӀаргйолаш, Даьла, ер Даьла вели хуле аз фу дергда тӀаккха яхаш. ХӀана аьлча пайхамаро хӀама йоах: ашӀас, агӀбар, хийла тӀаювхаш, тӀолхаш йолаш, иштта аьннад цар. МаӀадаш вуза, кулгаш хьатӀаювха маьчий йоацаш, дӀачуваха цӀа а доацаш, Ӏа наӀарга хьавеча, вале дӀавала укх цӀерагӀа, Ӏа лестаргволаш, дӀалелаш вола сагӀа дехаргхул, أقسم على الله لأبر قسمه, а цо бихка ду чакхбоахаш Даьла вели волаш. ТӀаккха цӀаккха дегаза ма хеталахь са, из тӀехьа йоах хьога. А из Даьла вели хуле, из дуне дош доацандаь лелаш ма вий из, цӀа диъ ха йоацаш духьал Даьла хьекхаш, кхаьчарга ламаз деш, хьаеннаш сискал йиъиг сулай хӀама дергдац яхаш. Дукха хӀама уж делаш нах. ТӀаккха деррига дунен паччахь волаш а, цхьа аба мара кхаьчаш, 18 зиппар хетта, из тиша аба баллалца лелаш дийна Ӏумар ибн Хаттаб. Кхыметтел Мадинате закат дӀаэца къе саг воацаш, хьалъиза латташ дий хьона государственный казнаш йолаш а. Шийна зарплата Ӏооттаяь, яа хӀама яал ший исташта шийна. А яа хӀама малагӀа яр яьй цар? Хьо пайхамар волаш хана шоаш яа йолаш яр яа хӀама. Ӏуйранна цкъа хурма яа яр, из сарахьа хий мара дац. Кхы хӀама яа яц цар, иштта ма лийннай уж. Уж цхьан дийнахьа мецвенна араваьлар со, ваьгӀа цхьан сутка. Ший чукхийтта, кхера дӀачуоттабаь, дӀа а бихка. ТӀаккха араваьнна Абу Бакр волча волча волча. ХӀана аьлча кхоачаш вола новкъост волча ма вади эггара хьалха. Араваьнна воагӀаш Абу Бакр вар, фу леладу Ӏа? Даьллахь, иштта мецвенна араваьнна ва-кх со, аьлар ший даь, иштта мецвенна араваьнна ва-кх ший, аьлар цо, из а вар кхерча латташ. Валел Даьла элча волча долхаш вар. ТӀаккха Даьла элча хьаараваьнна латташ вар. ТӀаккха мецвенна тхо ала эхь хетарг ма дий, тӀаккха Ӏа тӀаха: «Я РасулаллахӀ, ассалам, фу леладу Ӏа, зе долаш вий хьо?» Даьла, шо шиъ араваьккха, шо араваьккха латташ. Ши кхера боаллар Даьла элчан, йоах цар. Далел дӀа ансарашта юкъе хурмай беш йолаш пайхамара асхьабех саг ва-кх, из волча долхар вай аьнна, чай мала бахар уж. Хьал, новкъостий вӀашагӀкхийтта бийха боатташехьа, чай оттаргдолча метташка бахар элчан суннат да из. Чукхайкар уж. Сов гаьна тӀа воаллар ше из. Сов чӀоагӀа гӀадваха пайхамари, Абу Бакри, Ӏумари вена, хьавола чай мала аьлча, тӀера чу вожа минот яхар ший гаьна тӀа. Цига чехка Ӏоиккха, моаршал хаьтта, дӀачубаьха, Ӏийне Ӏоховшабаьха, хьатӀаиккха чехка, моча хурмай гий долга даьккха, хьаена шийла компот оттаяь, хий оттаяь, чехка ваха, устагӀа бе вахар ше, йоах. Бетташ бар ма белахь, хоар бар ма белахь, эшаш белгалбаьккхар ма белахь, цхьа цӀунто бийша тоъ ба хьона, аьлар шийга пайхамаро. Цул тӀехьагӀа из устагӀа бийна из воаллача метташка, е моча хурмаш а, хий менначул тӀехьагӀа цига аьлар пайхамаро: «Къематден чухь АллахӀа вайгара дӀадехаргдолаш дола дика хьегаш даьгӀац шо дунен чухь, хам баьбий оаш, вайгара яхаргдолаш дола хӀама да-кх?» «Я РасулаллахӀ, — аьлар оаха, — иштта хьоашал хьачувенача метташка хурмаи шийла хий а дӀайхача хана, Ӏийне ваха-ваха Ӏо а хайна, моча хурмаи ши мискъал шийла хий Ӏатман тӀа кхы доккха дика мичахьара дахьаргда, укхун тӀехьа жоп дала деза дахьа. Баьб Ӏа хам, баьбац Ӏа хам», — аьлар тхога пайхамаро. Иштта ма лийннабий уж, иштта лийннаб уж. Цудухьа хӀара бусалба сага вӀаши веза. Цудухьа йоах пайхамара къамаьл доагӀа, пайхамара къамаьл доагӀа: «Кура сонта сага меттара дац аз», — аьлар. ХӀана аьлча кура сонта хилча, со мара вац цох Дала. «العظمة ردائي والكبرياء إزاري، من نازعني فيهما أدخلته ناري». Курал яхар са куц да, сонтал яхар са куц да, цу шин хӀамах, цхьан хӀамах тоссавеннар шоай жожагӀате чу волларгва аз, йоах Дала, йоах пайхамаро. ШоллагӀа муӀжиб оал цох, بنفسه. Кура сонта ма вац хьо, но хьайх вац хьо. Ӏайха деча ламазах вац хьо, Ӏайха кхоабача мархах вац хьо, Ӏайха деча Ӏибадатах вац хьо, Ӏайха беча белхах вац хьо. АллахӀа йоаелла яьккха хӀама. ХӀана аьлча бусалба саг мишта хила веза? Даим ӀотаӀа, даим ӀотаӀа, даим кхераш Дала ламаз къоабалдаь ца хуле, марха къоабалдаь ца хуле,